Witamy bardzo serdecznie po tym celu najło muzealnego literację Łegródka, literatura bez Łegródk. Dzisiaj mamy gości, je Bogumiła Cyrocka, korektorka, redaktorka, a też Łopsun Cecilka, wiele dokazów. Mamy dyrektorka wydawizny Zrzeszeni Kaszepsko-Pomorskiego Anna Dynst i autorów książki o Jaci Bzemedise Gedele Aleksandra Majkowska i Dark Majkowski. Witam. A książka o Jaci Bzeme Gedele to jest przygoda Remusa na płystkowiu. Też nie obkładce wedłune, cenkę, takie jakie lubię, farwno ilustrowane, z wielkimi letrami. I pytanie na początku, pozwólta, że zwrócę się do Bogumiły Cyrocki, która jest, myślę, dobrą znajomą nie tylko kaszepskiej literatury, ale też polskiej. I ja mam takie pytanie, jakoś ta książka zakwalifikować? Co to jest? Czy to jest uproszczenie? Czy to jest może zdzecnienie? Czy to może jest adaptacja książki Aleksandra Majkowskiego Życie i przygody Remusa? Wedle mnie to jest zachęcba. To jest jeśny gatenk. To jest zachęcba do czytania prawdziwego, wielkiego wydania rzeczy i przygód Remusa Aleksandra Majkowskiego. Przenanceni rzeczy do autora, do literatury, do książki. Czy to by mógł nazwać streszczeniem albo adaptacją? Myślę nie. Tak po prawdzie, wedle mnie to jest często apartne, osobne dzieło. I tu jest dobrze napisane, że to jest na spłedlim, bo autorzy znający dziecny świat, dziecną zobrazena, napisali tak, jakby to opowiadali swoim dzieciom. Tak po prawdzie ja myślę, że to tak było, że oni wieczór opowiadali swoim dzieciom Remusa i leno to przenieśli na papier. Teraz pytanie do Dareka, bo mnie to tak gnębi od wiele lat. Ja mam taki przetryw z Jana Drzyżona, a Dark Majkowski ma pewno ten przetryw z Aleksandra Majkowskim. Czy jest tak krywny? Bo wedle mnie tu przetrywków nie może być. Istny nazwisko Majkowski. To jest rodzony 101 lat po Aleksandrze Majkowskim. Dwa i meta skończony wiele uniwersytetów. Dwa jest ta doktora ma. Dwa jest ta literata ma, kaszepści ma. Dwa i też jest ta redaktora ma kaszepskich czundników. Aleksander Majkowski Gryfa, a te Pomerani, Stegne, Zwłonka Kaszepściu i tak dalej. Jak to zwają krywno z co je? Jeż dodam, że my jesteśmy z tych samych stron, tak naprawdę do skrótu. No, rodzony w Kostyźnie. No, obydwa rodzone w Kostyźnie, to prawda. Choć je bardziej strony Juszkłewsko, już ci w Onglekłejce, moja familia, a Majkowski Lubiany pewno i ze tam. No ale z dewem jest to, że nie jesteśmy. Ja tak naprawdę jakoś nie zajmą za bardzo genealogią i za dalekiem z tym nie doszedł. Blusiem pytał cię des mojego starka, upa, jak to wezrze, czy on coś o tym wie. I on mi rzekł, że on co spotkał z Aleksandrem Majkowskim, oni gedele ze sobą, ale nie doszle do tego, żeby byli krewnymi. Także z tego, co oni pamiętali, to do tego wspólnego przodka nie doszle. Ale w jedno starko powiedział, że to bardzo fajny, porządny chłop, że jakby co możemy to do niego przyznawać, bo to nie był byle kto. I on rzekł, że on też tak zrobił, że nawet komu to pomogło podczas II światowej wojny, bo gdzieś go tam złapali, w drobnotach nie pamiętam, bo ja byłem małym dzieckiem, jak to opowiedział, ale że go zapytał, czy nie jest krewnym tego doktora Majkowskiego, to tam był nawet z przesłuchach zapytał, on rzekł, zełgł tak po prawdzie, że i go pusty, bo się okazało, że ten, co go przesłuchiwał, chyba studerował z Majkowskim, czy jakoś inaczej, co gdzieś tam znele i taką historię familii chodziła, by no mnie Stark to opowiedział, ale odpowiadający prosto, chyba krewny nie jesteśmy, albo gdzieś tam po prawdzie dalek, by to musiał zbadyrować. Wert pogrzeba w genealogię, a muszę zrobić badania genetyczne, co są bardzo modne teraz. A może to będzie jakiś łyja, kto wie. A to nazwisko cunzi, jak no kaszepścimu literatowi, czy pomegę? Co, tak po prawdzie, ja o tym nie myślę, ani jedno, ani drugie. No,
mam świąta, że ledzę często pierwsze pytanie, ja ci zadawają, to je prawie, tacie jak ty zadawisz na rozmaitych egzaminach i wszędzie ten Majkowści też co pojawi, bo tam przychodzą ci egzaminy zrzeszone z Kaszepścim, no to Majkowści to niech powie o Majkowścim, to ja mam przerychtowany z biografii jedno, ale tak po prawdzie, no robię na swój rachunek i mam wielkie uważanie do dokazów Majkowści, no ale równak choć wiele na parłancie, jak jest to fajnie wymienił, no to myślę, że równak też wiele na apartni i zdewiem sobie, że ani mnie to nie grandzy, ani jako słowa nie pomylia. I to jest to przytrudk, że białka miono Aleksandra, jo? To dopisze bze zamieszani, jak ze doktor Aleksandra Majkowska i doktor Aleksandra To bardzo Majkowski. dziwne. To po prostu bze wielzi zamieszani. Ale myślisz, Bagusia, że jem szykuł białka wedle miona, jo? Że Ale do tego nie rzekłaleno te. same Aleksandry i muszę ją wybrać, żeby tak samo się zwała. A teraz kasa przyznajta. Aleksandro i Dariuszu, kuliś wam meta tych dzecy, tych literackich. Literackich? Tych literackich. No, mamy chyba jedną ukochaną córkę literacką. Jo, to jest Werunka. Nie wiem. Ale to jest córka adoptowana, czy to jest córka tak z krwi i gnyta? A może z głowy? To jest pewna z głowy, ale też ona jest opierta na tym, co znajemy od na ich dzieci. Osobliwie Werunce w przedszkolu, ona tak była, nie? Ja, wszystko się zaczęło od Werunci w przedszkolu, bo na jej córka wtedy chodziła do przedszkola i myśmy je powiadali taci, no powieściły, dzieci, które chodzą do przedszkola i mają jakiś iwer, coś tam się dzieje, dzieci płaczą, tęsknią za starszyma i no i jednego dnia myśmy sobie pomyśleli, że może napiszemy taką książkę o taci dziewczach, która jest taką dziewczą jak na jej Asia, nie? Na jej Bo Asia córka. też miała te ciwer, ona też nie chciała wystawać z przedszkolu. Asia jak tam zaraz zeszkalować, że bez jej zgody prawnej nie opowiadamy, ale tak to było. No i dla te Werunka też ona jest tak bardzo emocjonalna, ona tam płacze w tym przedszkolu. I to się też sprawdziło, bo dzieci, którym czytano tę książkę, dzieci też płakali. No starsi gadali, że... Łapcie słuchanie, jo? Łapcie słuchani, tak, że tak też jak Juliada do dzieców, do przedszkolów, Się identyfikowali. tak, to dzieci też płaczą. Jak ja dochodzę do tego momentu, kiedy Werunka leży i ma spać i ona myśli o tej memce, że jej tunimy i ona zaczyna płakać, to wszyscy dzieci też tak zżą na mnie. Ja zaczynam też zaraz płakać, my to zdywy. No, Ale z Remusa je istno, jak my czytamy dzieciom dzylek po dzyleku, to tego Remusa, to tym młodszym, bo starszy rystoczyła i rzekła, że ona nie chce do tego wracać. Starszy się nie może pogodzić z tym, że Remus zostawił Marta i szedł dalej. I rzekła, tatku, dalej nie czyta, ja muszę to przemyśleć, to jest dla mnie nie do zrozumienia. I wydryci dzel przeczytamy, jakie to przerobia. no bo dla ich dziewczątków ważne są też dziewczęce postacie, nie? Bo na jej dziewczątka lubią, jak w książkach są, bo herojkama są dziewczęta, nie? I jak tu Remus wystawił Marta, no to nie było, tak nie może być. No, łekrom Werunci, Jak a Marta Remusa, zostawi- co jeś wam może ta przedstawić ze swoich książków, co wa wespół raza pisyle? W Biblii, nie? Stary i Nowy Testament, to jest też na i tak ci dzieło, którego my jesteśmy bardzo buszny. To tak chyba była pierwsza, po wspólną książka, że jest raza, coś napisane. No i tam pera postaci w tych biblijnych, z pewno by się dało, no ale chyba najbardziej to Józef z tej Biblii, wiele o nich powiastków. Też on sobie bardzo widzę dzieciom, bo tam wiele się dzieje, wszystko się dobrze kończy, także to taką postację. Jo, ale jak myśmy zaczęli pisać Stary Testament, to
Czy adoptować, czy Adoptować. przerabiać z tym pisaniem, to nie chcemy przesadzać. Zecniac. Zdecniac, to jak teraz myśmy zaczęli pisać, adoptować przygłędę Remusa, to myśmy sobie tak pomyśleli, że zrobimy to w takim stylu jak w Biblii, nie? Że to będzie taki styl podobny. Nie? Ale- Tak, bo to jest taki styl, który się pojawił no też u Was, ale też u innych autorów, którzy piszą w języku kaszubskim. Adaptowania treści, które dotychczas przekazywano tylko dorosłym, na potrzeby dzieci. I właśnie Biblia, ten Stary Testament w obrazkach, to był pierwsza taka książka, którą wydaliśmy, która poprzez piękne ilustracje, poprzez język dostosowany do dziecka i grafikę, przekazywała dzieciom informacje, które one i tak chcą już poznawać, bo dzieci współczesne, tak jak ja to tutaj gdzieś sobie, no mam też doświadczenie rodzinne, ale tak jak obserwuję, dzieci współczesne są inne niż na przykład nasze pokolenie było. Inne rzeczy je interesują, one jakby dużo szybciej dorastają, dużo szybciej jakby wkraczają w ten świat dorosłych i takie książki są też bardzo dobrą formą do tego, żeby tym dzieciom ten świat dorosłych, do którego one tak bardzo prą, a jeszcze mają dużo czasu, żeby do niego dotrzeć, przekazywać. I taka właśnie była ta Biblia, no bo nie ukrywajmy, Stary Testament, no to nie jest książka dla małych dzieci, prawda? A tutaj za zastosowanie tego języka literackiego, dziecięcego, ilustracje, potem był tom drugi, tak samo. Przygody Remusa. No, książka Majkowskiego to też nie jest książka, którą można czytać dzieciom na dobranoc, tak? Choć myśmy to robili, ale to było bardziej opowiadanie. Jak Ja właśnie też bardziej Tłumaczenie, opowiadałam. I I tak styl, że w szkołach w 4-5 klasy mają lektura Remusa. A jakiś zyl. Znaczy się, no o programie lektur w szkole i tym to może jest na dłuższą rozmowę, dyskusja, bo to nie zawsze są lektury dostosowane do percepcji dziecka, więc to, że ktoś je wybrał, to nie znaczy, że one są dobre i myślę, że nauczyciele bardzo chętnie będą właśnie z tego typu publikacji korzystali, bo unikną niewygodnych pytań też, tak, a dwa, to tak naprawdę dzieci będą mogły się skupić na meritum, a myślę, że to będzie taki moment, gdzie one po prostu za chwileczkę sięgną po prawdziwego Remusa, tak? Tego dużego, bo będą po prostu chciały wiedzieć, jak to tam dalej było. Nie wiem, czy autorzy, no ja ciągle namawiam, żebyśmy wydali część drugą i trzecią Remusa. Nie wiem, w jakim czasie nam to się uda. Mam nadzieję, że szybko. 1%, bo wtedy ti młodzi nie sygną dali. Nie będą sygać do prawdziwego Remusa. No, ale zecem To ma być zachęta. wiedzieć, czy Remus wrócił do Timarte. No to tym bardziej nie może tego tłumaczyć, bo będą szlochać i widzów bardzo jest więcej. Znaczy emocje są dobre, myślę. Emocje są dobre, tylko też do świata dorosłych należy to, żeby te emocje u dzieci kanalizować, im ten świat tłumaczyć. Bo to jest wiele takich książek, które w ostatnim czasie wydaliśmy dla dzieci. Czy tu właśnie rozmawiamy o Waronce, która w całym tym cyklu swoich przygód, bo to już jest bodajże 5 czy 6 książeczek, pokazuje dzieciom świat. Są te właśnie 2 tomy Biblii, też gdzieś tam właśnie pokazujemy świat. Teraz jest Remus. Jest też książka Zajcowa Górka, która też pokazuje dzieciom świat śmierci, tak? I pokazuje, jak ten świat gdzieś tam oswajać. Więc myślę, że takie tematy w literaturze dziecięcej kaszubskiej też możemy poruszać, tylko poruszajmy je właśnie tak, jak czynią to Państwo majkowscy w formie dostosowanej do odbioru dziecięcego. No ja, jak jest Majkowski, no to Jeśli że można nam komuś dopowiedzieć, że do tej Biblii pewnie do tego nie wrócimy, nam też zalegało na tym, żeby dzieci, kiedy poznają świat, jak je w nich, poznawały go po kaszepsku, żeby pierwszy kontakt na przykład z Biblią, z czym tak czy tak się zetkną, był równak po kaszepsku, żeby oni tą całą terminologię miały w głowie na przykład po kaszepsku i to osobliwie było najstarszy twórczy, widać Asi, która osobliwie słuchała te platci audiobooka chyba tam z 30 razy albo i więcej. Jak w aucie jsme jezdili, to jsme puštěli bez toho, żeby dzieci były cichłe. I ona poprywdze te jakieś smiona biblijne, płezwy rozmaitych rzeczy, czy przekazania, czy pladzie egipści. Ona to znaje w wersji kaszepskiej, jak to myśmy obzerali ten film taki hollywoodzki był, nie pamiętam tak jak się nazywał, o Mojżeszu, no to ona gadała, o, skrykełka, albo coś innego, ona to znała po kaszepsku.
Ale później aż za wiele tego było, to jest jedne zimy doszły do tego, że teraz peś na pauzę w słuchaniu, bo tatki ma zbudował iglobuten, jak śnieg spyt, Asia wyszła, o, tatk zrobił nam maweł też łyfiarny. To myślę, nie, to peś na sobie odpocznie szły na audiobooka. Jak to kolej techniczno wezrzy? Jak wa to wespół pisze ta? Czy to jest tak, że Dark co napisze, a Aleksandra tak krytyczno zżyje, o, to musi wysztrychnąć. A może z drugiej strony Aleksandra napisze, a Dark krytyczno. Trzeba sedzi ta raza, kol komputera, czy tam kole stole, z długopisem na 4 ręce. Nie, i raza pisze ta słówko po słówku, zdanie po zdaniu i tak dalej. Jak to wezrzy? Bo ja jestem ciekawy, bo ja nie mogę sobie tego wyobrazić. Nie wiem, to Nie, powiedzieć. bardzo rozmaice, wiesz, bo w Remu są na przykład, czy w Biblii zresztą to samo. Raza sedzimy przede wszystkim, nie wiem, czy możemy o tym rzeknąć, ale w wieczór, jak dzieci śpią, to przy dobrym winie sadniemy i rozplanowujemy na przykład całość. Jak my to widzimy, ja ci mówię ten język i wstępno robimy te rozdziele, jakbyśmy widzieli i to robimy raza. To tak poprowadzę na 4 Jaki ręce. styl sobie, nie? Jakąś całą tą konstrukcję wspólnie ustalamy, czy na przykład będzie tu więcej takich łapisów, czy Dialogów. głównie dialogów, nie? Bo nam bardzo sprawdzają dialogi, nie? Jak No to je to więcej dialogów, widać tak, nie? Aleksandra sedzi, robi plan i gdy teraz Darek to zrób. Czy tak to nazywa Darek, co zasmiał A jakby co, to batuch leży na szafie. Nie, tak ja. To ona i nie wyzrzydy. Może tak to przedstawię, że jego białka to jest taki... Western, nie. Białka i Nie jest tak. wszyscy sobie błają Ale kto by białci, kto uwierzy? bo tak przedtím kiedy, że ja se błaję, bo i białci. Nie, ale tak naprawdę, no to dzielimy później te historie, że ty zrobisz to, ale to też robimy tak, że na początku tam ze 2-3 każdy pisze są, później się spotykamy, obgadujemy i wnętrza się dopiero taką westry. No, to sobie nie wiemy, nie? A są jakieś tridy? Ja, są, bo ja też To jedno ciekawe. napiszemy, ja najpierw piszę na przemiar taki krótki tam tekst, albo cały tekst, ale on jest taki bardzo rozbudowany i wtedy Darek mówi, o nie, to tak nie może być, musimy to skrócić. I tak Darek też tak robi, że tam pisze swoją wersję i wysyła do mnie, ja patrzę, ja zdrzanie, to co by o tym pomyślała Bogusia. To tak nie może być. Bo, praca z Bogusią, ja tak wiele z Bogusią nie robię, ale już widzę, jak ona myśli, nie? Na co zwraca uwagę. I czasem jej uwagi są takie bardzo mądre, ale też takie zwracające na dniowy świat, nie? Że tu... No bo Gosia ma taką wrażliwość na to. Jo, i ona tam zdrzała, kiedyś jak myśmy Werunkę jakoś robili i myśmy wysłali do Werunkę do Bogusi i pamiętam, że to miała napisane, że dziewczę ma się bawić knyplama i to będzie jej różdżka, a knyp ma się bawić też tym knyplama i to będzie jego miecz. I Bogusia mi napisała, ale dycze nie może być tak na odwrót, nie? Dycze, knypy muszą być w jedno rycerzama, a białci dziewczętka wróżkama. I jak ja piszę jakiś tekst, to ja sobie myślę, jak to będzie... Dziewczęta jeżdżą czołgama. Nie, prawda je tere i na insiuni. Jo, i żeby nie było za wiele takich... nie wiem jak Bo to nawet nie idzie stereotypy, ale tere tak dzieci nie mają. Bo ja tu mam z doświadczeniu z moją córką w przedszkolu. Ona sobie bawiła z knypama, knypi z nią i oni sobie wymienili wiele zabawkama. I do pokątka szkolną nie rzekła, że tak nie mu być, że moja córka so nie mu bawić wagunkama, cugama i tak dalej, bo to jest knypów zabawka, to tam w tym przedszkolu oni robili wszystko. A to szkolne, po prostu przedszkolu zepsuje ich ten rozwój rozmaity. Jo, i czasami jest też tak, że... To czemu to jest w książkach? Będę mieli dokładać, nie? Dzieci też łeb zżerają, patrzą, zdrzą na świat nasz, na starszych, i widzą, że tatki też pomaga memce i że też robi coś tam doma, więc Tej nic nie robią, nie dają aż tak zrobić. Nie, knypi też bawią się wtedy pupkama, bo wiedzą, że
tatki rodzicem i też bawi się w rodzica, Myślę, a nie że u cyklu by białka. za barę No jo. temy pisani. Ale to my to tak też uzupełniamy, nie? Chcemy Jak to podsumować Darek- terenie, żeby to uporządkować, bo ci, co zaczną pisać... Barkłewni mają trepucią barkłewniów. Umiele te belny modło do tego. No bo jesteśmy Pisanie planu, robota wspólne, wtedy testowani pewno na zecach. Testowani na decach. Brzydkie słowo, testowani. Próbowani tych tekstów czytające zeca ma, ma zeca ma. I dzieci też nam podpowiadają. Czasami jak chcemy gdzieś tam wymyślić jakiegoś heroja, to dziewczatom gadają, że on ma się tak wzdrzeć, być takim, a nie innym herojem i to tak To robić. to robić, Ale też chcemy nie? rzeknąć, że osobliwie na Biblii i na pierwszych warunkach to testowanie było takie, że pierwsza cenzura to była najdece, to prawda. One to czytały, gadały, co sobie ma widzę, co sobie nie widzę, ale nam bardzo nalegało też na tym, żeby ta książka była zrozumiała dla dzieci, co nie gadają tak jak na co dzień po kaszepsku. I jesteśmy wysyłali do córków mojego bracyna na przykład, które jego dzieci kaszepsi rozumieją, ale nie gadają. I później do dzieci, co z kaszepsiem wnet nic nie mają do uczynku. I jak te tak rozumiały, co idzie w akcji, bo może nie każde słowo, ale rozumiały, co idzie, tej dopisze, to jest uznane, że kaszebi znaje tam zrozumiały. No i też prosimy często ledzy, znają, że w kaszepsie by też sprawdzili, czy za barów to nie wchodzimy, czy to nie jest tam polasiani. Ale jest to taka zbierna robota, tak prawda. I tak jak wiem, każdy chyba sam robi swoje, jakbyśmy razem mieli siedzieć przy komputera cały dzień, to było już za wiele. No nie, bo to tak też inaczej myślisz i ja inaczej myślę. Ale bez współautora są i wajedzece i insi cietińce. I to No, je ale- poprydze tyde wyrtny, bo tyde to ty insi tyś rozumieją, nie? Brzed je stolemny. Jo. Te książki są bardzo berkwewne dla dzieci, ale też dla starszych. No my pierwszy, Starsi też chwytają za te książki. O. Jest ja przeczytel w salówce, bo je był ciekawy też języka. I Bogusia, że się nama, jaki to jest język? Czy to jest taki, że tak rzeka po polsku strawny? Dla ledzy, które na co dzień teraz po kasiepsku nie gadają. Już rzeka prawda, że jo tyś to cieta ledzą, które ciasto nie mają nic wspólnego z kasiobama. Kaszepści, ale z ciecy znają agłę, nie rozumieją. Poprawdę do mojego chłopa. On wszystko zrozumiał, co jemu tu czyta z tych książki. On gadał, że to jest taci niewymyślony kaszepści, to jest taci, jak on jedzie na Geburstag do mojej mamci, co od ci chcesz. Że tak ledzę tu, na kasiebach gadają tere, dzys. A ty masz wiele roboty z korektą, jakieś tekstów? A błeże bruń. Tam nic nie ma do roboty. Czasem co człowiek specjalno apartno nalazł jakiś niby fela, żeby było o czym gadać, nie żeby do się to chce zapłacić za to korekta. No myślę, że to tak dobrze to tyś nie jest z tą korektą. Mogę powiedzieć, że Ja. Dyskutowali, bo po mailach wiem, że rozmawiali różne warianty różnych słów, omawiali, ale gdzieś tam zawsze dochodzi do porozumienia i ostatnie zdanie mieli autorzy. Także tutaj korekta była bardzo taka spolegliwa, mogę powiedzieć, i gdzieś tam liczyła na autorów. Tak. No i myślę, że ostatnie, sledne zdanie to mieli waj cietińce, bo to oni tak poprawdze sprawdzele, co je do ciecy, co do je słuchani. Nie ma tu słów, które nie są znane ledzą Tak. nie czytającym literaturę taci weszsi polece. To jest taki język, jak też w gazetach może znaleźć, a to jest dobrą znanka, nie lechu literaturę, bo to jest do czytania, do rozumienia, wedle mnie. Nie? A rzeczy to mnie Tereska, bo też to mnie tak gnębił od wiele lat. Czytało Remusa, minimum ma za wiele. Wszystko Remus. Zjezdy Remusa, spływy Remusa, szlach Remusa, netgroda Remusa, w bykse zaluny Remus, tyś jakiś tam w krumie stoi, wydewków Remusa z kłepicum, farwny, niefarwny w starym pisenku z nowym pisenku, wszystko co przerównuje do Remusa. Ja, fajna książka, ale Remus to nie. Czy meteo Remusa nie mamy za wiele i czy nie wart bebelo promować innych bohaterów z innych książków,
z tych klasycznych, jak choćby Dardowściu, czy Budzysza, czy Dzniowych. No Werunka no so wylansowa sama, tak po prawdzie, brzynka wieldzie robot familii Majkłewścich, ale wedle mnie je za wiele teoremusa w literaturze, w świecie kaszepściem, a za mało je czoło siły. Wedle mnie to nie jest prawda. To jest dokus dzieło książka klasyczną. Jak są analizy dregu książka w której będzie to wszystko, co jest ty. Rozmaite gatenci, rozmaity wsecieca, rozmaity mesle i tak to ujęte, że w jednej książce, z jednej książki możemy wychowywać młodych i starszych i gadać o wszystkim, o każdym temacie, to nie jest tyle do pokazywania. Tak po prawdzie takiej książki, która by to zastąpia tak baro, tak błękadno, nie ma. Może będzie za szterk, jak będzie jakiś trzetomowy dokus, który pierwszy dzieliuje, a może nie będzie. Może nikt tego nigdy nie zastąpi. A druga jakby myśl jest też taka, że Remus jakby w tej takiej pierwotnym odbiorze, tak, to tam i to też nasi ilustratorzy, którzy, bo mówimy tutaj o przygodach Remusa i o ilustracjach, które przygotowała pani Aleksandra Gliszczyńska, ale myśmy też wydali w 2020 tego klasycznego Remusa z ilustracjami Wawrzyńca Sampa i ci dwoje artystów, niezależnie od siebie, w tych swoich ilustracjach, w swoim widzeniu Remusa wskazało na te dwie warstwy. Jedna to jest ta warstwa taka oniryczna, baśniowa, tak, która w Remusie jest bardzo mocna, a druga to ta realna, ta prawdziwa, tak, tutaj to doskonale widać, tutaj też, tak, Tutaj w ilustracjach pani Gliszczyńskiej jest tak, że to, co prawdziwe, jest czarno-białe, tutaj może taką czarno-białe jest zarysowane, a to, co właśnie baśniowe, jest kolorowe. I to jest też właśnie siła Remusa, że Remusa się czyta na różne sposoby, tak? I w zależności od tego, tak, w różnych warstwach, w zależności od tego, w jakim świecie żyjemy, tak? A Remus jest już z nami 80 lat, tak, 80 parę, to w zależności od tego, co się na świecie dzieje, to na te elementy jakby bardziej zwracamy uwagę, tak? I tu w tym wypadku akurat ilustratorzy starali się pokazać na tych ilustracjach dla dzieci zarówno tą warstwę, dlatego one mi się tak podobają, te ilustracje, bo tutaj pokazują i tą taką prawdę, którą odczytujemy 1 do 1, że był Remus, mieszkał w stajni, że sobie tam wędrował po Kaszubach, miał przyjaciół, przygody i tak dalej, ale jednocześnie na tych ilustracjach odnajdujemy, tutaj gdzieś na początku taka piękna ilustracja, odnajdujemy, odnajdujemy też ten przekaz, tą ilustrację taką bardzo oniryczną, gdzie po prostu widzimy tą drugą warstwę, gdzie Remus marzy, śni, jemu się wydaje, no właściwie nie wiadomo, tak, bo tak naprawdę nie wiadomo, jak to było, tak, Majkowski nam nie mówi, no tutaj tego akurat, co z tym Remusem było, czy to była prawda, czy nie, i myślę, że to jest ta wartość Remusa i dlatego ludzie do tej książki wracają, bo tak jak Bogusia mówi, ona jest klasyczna, ale jednocześnie odczytywana na różne elementy, ale to też nie jest tak, bo ja sobie myślę, że te ostatnie lata, pamiętam jeszcze, tak powiedzmy, rozmowy sprzed 10 lat, gdzie właściwie czytelnicy mieli bardzo mało takiej prozy współczesnej do czytania. A te ostatnie kilkanaście lat to jest wysyp książek prozatorskich, które po prostu można czytać, tak? Bo ludzie czytali przez lata Remusa, bo tak naprawdę mało się na tym rynku kaszubskim rzeczy w języku kaszubskim pojawiało, tak? W porównaniu do tego na przykład, co jest teraz, tak? A teraz tak naprawdę, jeżeli w roku nie wydamy 10 książek z prozą, no to tak właściwie biednie trochę. No ale dokąd one nie będą znane, te inne książki wszedłem, nie będą w szkole, nie będą w mediach i gdzie indziej, nie będą z nich historiów jakich dalszych, no to Wen Westu nie. Wedle mnie to będzie może kunst klecho zabrzmi. To jest Biblia Starego Testamentu kaszepsigłe, a te nowe książki to będzie Nowy Testament. I niech, no bo jak ujen w życiu książka w naj kulturze, leckiej kulturze, w tej europejskiej. No Biblia, jakby nie rzec, to jest książka. Biblia, Stary i Nowy Testament. Gdzie kto je wierzący cieni, to nie ma książki, nie ma literatury w rozmaitych językach. Klucz do rozumienia kultury Gdyby człowiek nie powoływał. Wszyscy znają bohaterów, wszyscy znają herojów. Taką Biblią
Starego Testamentu je dla mnie remus, a chcą banze Biblią Nowego Testamentu, to my se odowimy za cieleny lat może. Albo ci ledzesem, ta. Albo ci se nigdy nie ledzesą. dowimy. No to ci młodsi se No to dowiedzą. też tak jak nachodzi mi myśl Szekspir, tak? No to praktycznie tak jak czyta się sztuki Szekspira, czy ogląda, czy bywa się, no to tak naprawdę wszystkie kolejne po Szekspirze to już jest też tylko jakiś wariant, tak? Odwołania. Tak, czy jakieś właśnie przeróbki, tak? Czy nawiązania, zaczerpnięte są jakieś elementy. No ale czy to jest tak, że Szekspir był takim kimś bardzo jakby nowoczesnym i jakby to inaczej powiedzieć, on napisał i po nim nikt już nie napisze, bo to są wszystko powiedzmy tylko jakieś nawiązania? Nie. Po prostu określił ludzi, tak, jakimi są i po prostu my to tylko jeszcze bardziej przez te lata rozwijamy. I tak samo jest z Remusem. On jest taką pierwszą wielką epopeją kaszubską i zawsze będzie, tak, a po nim idą kolejne. Nawet ka burzeni, robienie czegoś często apartne, tak żeby było inaczej niż ty, też bandzę nawiązywaniem do remusa. Jakby to na głowie, nawet ka postawić, weszmergnąc w smiecoch i no to samo to weszmergniance bandzę i tacim gestem, że je odwołaniem do remusa. I w ogródku literackim, jak ktoś to prowadził, powiesz, kureszce mamy książka, jako czystą odrzucone remusa. I tak od remusa zaczniesz. Tak, no bo tutaj też jest właśnie ciekawe, jak tego nowego, ja na niego mówię mały remus, jak go przyjmą czytelnicy. Czy i ci młodsi, i ci starsi. Myślę, że ci młodsi bardzo, bardzo dobrze, a ci starsi, ciekawa jestem, jak to będzie, kiedy zaczniemy już w końcu, że tak powiem, będzie nam wolno spotykać się w większym gronie, zorganizować jakieś wieczory autorskie. Bardzo jestem ciekawa tego, jak zareagują ludzie, którzy się z nami spotkają i jakie będą ich opinie, czy uznają, że to świętokradztwo, czy właśnie wręcz przeciwnie, będą się cieszyć, że czerpiemy pełnymi garściami, tak? I że, bo ja to uważam też, że to jest takie różne, tak jak w marketingu, to są różne sposoby dotarcia do klienta, tak? Są ludzie, którzy przeczytają tą pozycję, ale są ludzie, którzy skorzystają tylko z tej ostatniej części, gdzie jest na przykład załączony audiobook, tak? Z przeczytanym. Są osoby, które przeczytają tego małego remusa, ale są też może osoby, które za chwilę gdzieś tam, bo mamy taki plan, żeby może tego małego remusa też przerobić na audiobook, może słuchowisko dla dzieci, nie wiem. I to są różne kanały, że tak powiem, dotarcia z informacją i myślę, że powinniśmy je wszystkie wykorzystywać, a remus ma tyle zawartości w sobie, że starczy jeszcze na wiele lat. My pierwsze reakcje mamy, bo jeden na je tam złenią ledzę, albo piszą. Z pretensjami? Ale to mów nie palą. Pretensja właśnie. Młode czytelnicowie po pierwsze płaczą wiele, to widzę też po sobie, bo tak jak jeden czytam, ja też płaczę, nie, ja aż tak nie. I to za wiele razy mówię czytone, ale dzieci po pierwsze płaczą, nie? To tak jak czytam i ma przedspika. No i nie chcą, żeby kończyć, nie? To jedno, a jeszcze jedno tatko, a jeszcze jedno, na szczęście tatko, no nie na szczęście, ale nie mam czasu czytać z wice, to tak po jednym, czy po trzy, po dwa, bo białka przeczytę, ale płaczą, bardzo wiele, nawet jak sobie nie spodziewał, że aż tak wiele tych emocji w remusu, jak to czyta człowiek dozdrzeniały, myśla, to ja aż tak chyba tego nie widzę. Ale to nie jest prawda. Ja? Może ją, to No, może je. płacia nile no przejastrze, przeremusu tysięż. Tak. To jest bardzo rozlegle. Macie wert bebelo może nie zare tere na tych stopach, ale kiedyś przedolmacie ta adaptacja, udzecnieni na polski język, żeby i ta wersja szła na szeroki świat. Może ja. Znaczy nie ukrywam, że takie rozmowy już były. Były, między innymi, no Darek, przyznaj się, rozmawialiśmy na ten temat nie raz i nie dwa. Czyli je w jedno jem taci dwa, że niech są na przykład kaszebni na ceszu, że równak, niech to wezrze tak, że dzieci to są uczą kaszebskiego języka, ale dzieci co czytają po kaszebsku, niech mają też coś do wkłewego. Przez tam do jakiejś tam dóbr kultury, nie chcę jakoś wielkich słów używać, ale też, żeby wiedzieli, że znaka temu, że znają kaszebści, mają jakby coś z wicy, pewna, a później za parę lat możemy tak, dać bo coś to peluchom. właśnie to jest to, co na przykład mnie cieszy, tak? Że kiedyś bardzo dużo literatury kaszubskiej nawet powstawało w języku polskim, albo też tłumaczyliśmy, czy wydawaliśmy jakieś wznowienia, a teraz powstaje bardzo dużo książek, które z założenia od samego początku są dostępne tylko w języku kaszubskim. I to jest
To jest dobre, to jest bardzo dobre, ale też powstaje coraz większa grupa osób, która jest zainteresowana kulturą kaszubską i poznaniem tej współczesnej literatury kaszubskiej, ale blokadą jest język. Kasia Wodkowska w jedno, gdy Adlecie nie ma książków Krystyny Lewne po polsku. O Jezus Maria. Je, no to też Jebeka to wiedzy zrozumieć, a takie musiała tłumaczyć. No to też z punktu widzenia muzealnika, jak letni se, turyści se przechydają tyło do nai, coś tam ciele remusu, bo widzę sztatura stojące w wejrowie kolerinku, czy w kostyźnie, czy za inze są z tym dokaza majkowściowo spotkele i oni bardzo często gadają, my to ryb przecietele, ale no, my po kasiepsku nie damy radę, bo my to przez irunę, tak słyszka, jo, ale dla i też treści... Ale do hiepłelsku wersja. Ja, ten remus wiksi, a teraz kadlezecy dla swoich synków, córków mieszkających w Krakowie, oni beredele w Darenku taciło remusa po polsku. Znaczy też... Musiał wysyłać za buten pomorskiego województwa, żeby Znaczy, nie było. miałam takie Może to jest spotkanie, dobre udba, Bogusia, ja poprawdze sprzedawać blues te polskie wersje. Tak za naszym Awrekama co najmniej wettornia. Znaczy miałam takie spotkanie podczas jakiejś właśnie takiej plenerowej imprezy z ludźmi z Podlasia, właśnie tak małżeństwo z małymi dziećmi, którzy przyszli kupić fiszki. No i tak troszeczkę zaczęliśmy rozmawiać, no w Podlasie fiszki po kaszubsku, tą wersję szerszą, taką tą okrojoną. I pytam, dlaczego? No bo właśnie tutaj trafili gdzieś na jakąś książkę kaszubską i teraz tak nie wszystko rozumieją z treści, więc chcieli sobie po prostu tymi fiszkami, tymi słownikami pewne rzeczy przetłumaczyć, bo on tutaj gdzieś właśnie miał kiedyś ciocię, ten pan, i właśnie chciałby tutaj poznać język kaszubski i sobie przeczytać, tak? Więc myślę, że to jest gdzieś tam też dobry trop, ale z drugiej strony też trzeba myśleć o takich ludziach, którzy aż takiego zaparcia nie będą mieli, a jednak, tylko to też jest trudność, tak? Bo nie wiem, czy znajdzie się taka osoba, która po prostu będzie chciała te książki z języka kaszubskiego na język polski tłumaczyć. Bo one mają bardzo dużo, w sobie niosą właśnie elementów takich bardzo mocno zakorzenionych w kulturze kaszubskiej i pytanie, czy taki polski czytelnik zrozumie to co na przykład my, zanurzeni w tej kulturze, wychowani, po prostu rozumiemy, czytając na przykład Remusa, rozumiemy pewne sprawy, gdzieś tam nam się obiły na przykład te tematy z szerszego Remusa, czy takie przetłumaczenie 1:1 to będzie Ale to dobry zanuli były pomysł. trimu tłumacza. Jeżeli tłumacz, to my chcemy w polskim języku i szpańści, książki, i ruści, i czasem nawet my są tacy wrażeni, że to tłumaczenie jest lepsze niż oryginał, nie? No tu tak nie widzę. No to tak nie, ale... Nawet jakby to geniusz przetłumaczył. Oj, tak. Ja, Bogusia, co za dyplomatka z ciebie, Bogusia. Ja to tak robię przy kamerze dopiero. Anna, co nowiło w Dewiznie Zrzeszeni? Oprócz Remusów? O ekrom remusów, ale osobliwie mam prośbę, żeby rzec co dokaz zagledzecy. Ja ci wam te weduny luni, czy nie luni? Tak, bo tak właściwie, szczerze mówiąc, pandemia troszeczkę pokrzyżowała nam szyki i tak nie możemy za bardzo się pokazywać z tymi wszystkimi książkami naszymi. No już tak bardzo czekam, żebyśmy mogli ruszyć i te wszystkie autorskie, zaległe spotkania odbyć, bo tutaj właśnie też przyniosłam, wiedziałam, że będziemy rozmawiali o pisarstwie państwa majkowskich i przyniosłam też książkę, którą wydaliśmy, no nie w zeszłym roku, ale już wcześniej, ale tak właśnie pechowo trafiła, że już zaczynał się temat pandemii i ona gdzieś tam po prostu w tych mrokach pandemicznych, w początku pandemii zaległa, ale bardzo ciekawa pozycja. Kolejny tom, moja pierwsza Biblio, Nowy Testament w obrazkach, tutaj dzisiaj już o nim mówiliśmy, ale też wspaniała lektura dla dzieci, właściwie dla całych rodzin, tak? Bo tutaj też rozmawiamy o czytelnikach, którzy znają kaszubski w mowie, ale niekoniecznie znają w piśmie i na przykład dla nich bardzo fajną propozycją jest dołączany z tyłu zawsze audiobook, tak? Z przeczytaną książką, także myślę, że to jest ciekawa rzecz. Jeżeli na to Anna zdanie, bo też bardzo dla mnie były miłe głosy i to tak naprawdę sytmy czy łesmy mieli takich telefonów czy rozmów, że ledze lato podczas wieczerzy wigilijnej czytale
Ty to chceli po kaszepsku wilejo, Tak. nie czytali z Biblii tego tylko narodzeniem Jezusa, ale z mojej pierwszej Biblii, bo rzekła, że to taci dla dzieci bardziej zrozumiałe i No jakby jeszcze mimo, pięknie że z- oficjalne, ale Tak, też... tak. Co jest jeszcze. Okrum Biblii? Okrum, z takich nowości, to też Tłumaczenie tym razem z języka polskiego, ABC Ekonomii. Przetłumaczyliśmy na język kaszubski. Mamy taki plan, żeby też właśnie jak skończą się te tematy pandemiczne, zaproponować nauczycielom, żeby właśnie w ramach języka kaszubskiego wykorzystali te godziny, które mają do dyspozycji do nauki języka kaszubskiego i to, co tutaj Darku też wcześniej powiedziałeś, żeby dzieci poznawały świat ekonomii w języku kaszubskim, tak? Żeby jakby pierwsze spotkania z zakupami, czy właśnie z jakimiś tutaj bankwematama, żeby to właśnie było w języku kaszubskim. Jest to bardzo ciekawa książka. My ją sprzedajemy również za pośrednictwem Allegro i kupują ją ludzie z Polski, bo ona w języku polskim nie jest dostępna. Ta książka jest, ona jest przetłumaczona z języka polskiego, ale po prostu nakład w języku polskim już jest wyczerpany, więc jeżeli ktoś chce poznać jej zawartość, to czyta ją tylko w języku kaszubskim. Tak? Także, a myślę, że zawartość ciekawa trafia i do dzieci starszych, i do młodszych, a myślę, że dorośli też jak sobie poczytają, czy o wolontariacie, czy o bankomatach. Nie. To jest historyjka dwojga dzieci i ich rodziców i dziadków, którzy właśnie na podstawie, że tak powiem, rozmów i codziennych przypadków, to tak troszeczkę jak z Weronką, po prostu poznają właśnie świat pieniędzy, bo nagle zaczyna ich interesować, co ten tata robi, kiedy podchodzi do ściany i wraca i kupuje im lody. Tak? Także bardzo serdecznie polecam ABC Ekonomii. W Modetkach wertie wiele wiedzieć. Tak, tutaj jeszcze taka też nowa pozycja, pisarze żyją, tutaj dzisiaj wiele o literaturze. Tutaj może takie klasyczne ujęcie w opowiadaniach Janusza Mamelskiego, 14 najwybitniejszych i wybitnych pisarzy kaszubskich. Historycznych i współczesnych, bo niektórzy z nich jeszcze żyją, na szczęście, i mogą jeszcze Taki tworzyć. rząd chyba też to miał nawet. Tak. Był historyczny. No. Ja myślę, że tak Co jak tutaj zrobić? dzisiaj rozmawiamy, że ta seria rozwijać się będzie i za jakiś czas może poprosimy pana Mamelskiego, żeby kolejne opowiadania napisał. O Darku Majkweści, o Aleksandrze Majkweści. To już chcemy poczekać. Tak. Kolejna taka seria książeczek kreatywnych, właśnie gdzie rozmawialiśmy tutaj dzisiaj dużo o literaturze dla dzieci i o tym, jak właśnie rozmawiać z dziećmi na tematy, które ich dotyczą, to właśnie tutaj takie dwie propozycje dla najmłodszych, tak, ale też właśnie w języku kaszubskim. Tutaj między innymi przepięknie napisana i wspaniale przez Danutę Stanulewicz i zilustrowana przez Katarzynę Leszczyńską książeczka o tolerancji na odmienność i o tym, że nie wszyscy musimy być tacy sami, że nawet zielony kotek ma prawo do tego, Ale żeby nic być... nie je moralizatorsko pokazywało. No i Lena to są, jak to cietu, to człowiek to samemu to mu do głowy przychodzi, on to łatnie mesy. Tak. Że nawet zielony kotek ma prawo być szczęśliwy i nie zawsze to, jak wyglądamy, jest istotne. Także to jest taka, a tutaj właśnie Czerwony Guziczek, to właśnie też bardzo prosta historyjka dla najmłodszych dzieci, tak, zilustrowana o tym, że nie zawsze coś, co nas opuszcza, czy coś, co powiedzmy już w naszym życiu przestaje przybywać, to nie zawsze jest tak, że to jest coś złego dla nas, bo czasami z takich jakby opuszczania nas przez osoby czy przedmioty może powstać coś dobrego. Także też bardzo fajna książeczka i myślę, że takie popołudnie z dziećmi i rozmowa potem po lekturze by się przydała. I kolejna pozycja to nasi przyjaciele kociewiacy. Tutaj właśnie książeczka Nie zaklinaj, sprawdzić się może. Zbiór legend i opowieści z Kociewia napisanych przez Józefa Cejnowę, a przygotowanych przez jego syna i wydanych właśnie też z ilustracjami, ale myślę, że to już propozycja dla takich troszeczkę starszych dzieci, czy nawet dorosłych, którzy chcieliby po prostu zwiedzić Kociewie śladami tutaj tych 25 legend. Czy gotujemy? Zbliża się sezon. Wznowiliśmy. Cały rok musi doch jest. Wznowiliśmy właśnie po raz kolejny, tak, Smaki Kaszub z Zyty Górnej.
z pięknymi zdjęciami, także zapraszamy do gotowania. I nasza najnowsza pozycja to już nie, że tak powiem, proza, nie literatura, bardziej popularno-naukowa pozycja Tomasza Siemińskiego. Bardzo ciekawa książka, zbiór artykułów, które pan Tomasz Siemiński pisał przez kilka lat. No wiadomo, dyrektor Muzeum Zachodnio-Kaszubskiego w Bytowie, etnograf z wykształcenia. Tutaj akurat porusza takie tematy niedostępne nam na co dzień, bo i Koszalin, i Będzino, i tutaj właśnie Jamno bodajże, i tutaj te ostępy takie, do których, że tak powiem, Kaszubi rzadko kiedy się zapędzają, ale myślę, że fajnie byłoby po prostu poczytać. Świetna literatura na wakacje. Także widzimy, że bardzo wiele co wydaje, czy to po kasiepsku, czy to po pelsku, czy to dla dzieci, czy to dla starszych, czy dla uciałych, czy Tak. popularno-naukowych dokazów. A co tam mają Majkłewści Tereska w robocie? U co was daje ta? O tym nie chcemy gadać publiczno, ale... Ale o literaturę Idzie do już o chwili. literatura. Wiem, my też stardujemy o literatura. Prawie jest moja droga tyłe, co pośredniowe remuza, czy jest megedele o tym, czy jego za wiele, czy nie jest za wiele. Ale jesteśmy doszli do tego, że tyś chcielibyśmy równak napisać, że to jest tak jak Aleksander Majkłewści, że byle ze stardowele po 100 latach, czy tam 20, czy jacyś wznowienie, to jest dobro udbaczeni. To jest dokos równe. Zredzi zyl i trzeci? To jeśli mamy do przemyślenia. Myśmy mieli udba taką, żeby napisać pierwszy dziel. Tak jak Asia nam rzekła, że ona na pierwszym chce skończyć, bo musi to przemyśleć, to my też nie do końca wiemy, czy ten dredzi i trzeci nie zabije tych chęci do czytania. Przy tych reakcjach, ja gdy o tym co on młodszy, ale my większość z telefonów to mamy łet starszych, łet szkolnych kaszepskiego języka. I to nie wiedzą jesteśmy z tego rytmu, bo są tacy, że no Bóg zapadł, ta książka zankatowała, my kureszce wiemy o co idzie w tym remusu, a byśmy kureszce zaczęli to czytać. Jak ja by to znała rychliej, ja by może to przeczytała i by może tego remusa znała. A Werunka nie jest zazdrosna? Remusa? Ні, бо через jedna szkolna gadała, że jej dzieci znają Werunkę, znają Balbinę, znają Mariolkę, ale jak ona się pyta o Remusa, oni nie znają. A coś z Werunką Tereska gdzie? Coś nowiła? W planach tam jest, Werunka są zetkani Werunci z Remusa. Nie, my z takich zetkaniów literackich to jest mieli, to jest taka modba, żeby zrobić wespół z Anną Gleszczyńską i z Parmanczysty jako zbytka może. O. Ale to jest, nie wiem, czy do Solatos, bo też przez tą pandemię nie mam takich kontaktów. A Werunka jeśli nie była w Betowie? Jelena nie była w Betowie jeszcze. W Betowie Ja jem Tereska zakręcony, tak. Marta Remusa nie chce, Werunka by chce. Myślimy, że by być chce. z Werunką by teraz chce co spotkać. Taką kaszepską telenowelę, wiesz? Jest to bardzo stołocesia, bo widzę, że jest rech w literaturze kaszepści. Ale jest bardziej stołocesia, jak tobie powiem, że Majkłewscy, jak ją pytasz, to w czym siedzą tak najbardziej, to w kaszepścich nutach. Dla tego, że reszta taci cykl bardziej do zdrzeniałych, to co w Pomeranii możesz przeczytać i w czym bardzo mnie pomagasz. Ale też taci cykl robimy z piwów dla dzieci, kaszepści nuty edukacjowych, że bardzo jakby słowizna z apartnych tam dzylów. Chcemy, żeby dzieci się uczyły śpiewające to na melodię kaszepścich nut. Nie wiem, co z tego będzie, do tej jakieś zadania, ćwiczęci, tak jak były w tych warunkach. Ale A zaczęło się... widzę platka tyś do te, gdzie ta śpiewa? Ma być platka. A zaczęło się od nutów, które Runk napisał na dźwiękowy hira. Era było pośrodłowych. Weźmy to... A te to Jo, zilustruje. i weźmy... I Staso to Czym płecka cenka, żeby coś... wirala internetowym. Ciekawie, że wrócę to do mnie po jakimś czasu i lecę sobie Peter, kto to my zrobiony? To jest z rozmaitych stron, to taki... jeden z belnych rezultatów Hery. I robimy też chcemy zrobić taki cykl teatrzyków dla dzieci. To, co jak to sobie zerał na konferencje zrzeszeniowe, tacie jesteśmy dwa mieli przerechtowane. Nieprofesjonalne tacie filmici, ja ci do skutku idę zrobić, ale myślę, że z dnia nawet jaś ta forma nie jest tak bardzo wyźna, jeszcze nie wiadomo tacie możliwe, ale żeby to było ciekawe dla dzieci i zdaje się nam, że to może być dobrą. Będą taki krótki powieści z zwierzątkami,
I myślę, bo mamy takie już pluszaki, takie marionetki. Populci. właściwie. Populci. Za wiele nie zdradzę, bo powiemy o tym, jak to będzie. Nie, bo na języce uczą się kaszepścigłe anielścigłe języka, czy tam hiszpańścigłe języka z krótkich filmów na YouTubie. I to są takie fajne filmy, takie piękne filmy i takie 5 minut, 7-10 minut, a na kaszepścigłe języka nie ma takich filmików krótkich dyzece. No to możemy zrobić. I dla dozrzeniałych, które są kasiewścigłe uczą w starszym wieku, tyś by chętno nie bez zeca ma, ale bez drzele. I to ucięła od sunsudów. No to tak udwoje. Że oni brakują tego, bo oni mają dziece, są wnuci i kaszepści mają w szkole i oni nie znają kaszepści, bo oni są z Polski, ale z tymi dzieca ma, to oni te ryttowe wzyrają, a są jakiś filmci, taci pytanie do mnie przeszło. Nie ma. No a... Siedlec są tych moich sądzę. No. A to takie bardzo proste do zrobienia, tak naprawdę i wydawałoby się, że tego powinno być już bardzo wiele, na YouTubie co najmniej, a nie ma. No, jest w tych nie ma. Tej co, je wam życzę, żeby ten waj zyzier mieli co najmniej 27 godzin. Bez obsiadu. Bo nie wiem, jak was tym czasa robi to, że was są miejsce to, tak wiele roboty. Taką sztafeta. Jedno robi, dredzie spi na zmianę. Bóg zaplas wam za waj dokazy, Bóg zaplas za dźniowej zindzeni, dzisiaj na gedele remusu dledzecy, wedonym przez Wedewizn na Kasiewsko pomrściło zrzeszeni, a na ima Głesca Mabele, Aleksandra i Dariusz Majkłewści, Bogusia Cerockie i Anna Dunst z Wedewizny ZKP. Zwiedzeni prowadzą rum Grzyżdżon, który się nie przedstawił. Ja ci mu bardzo dziękujemy. Jo.